Lamsogo norokno haino hai ani channel o kha khlaio norok kaham no tongbaina. Tini ang norokni bagwi tei kisa haino hai topic tubui phaiyokha. O topic chengnani swkang ang norokno kisa kok sawano. Chwng nukhungo chwrai kwtal jephru achaio, aphuru belai kheno kha srang laio haya da. Chwng jephru chwrai kwtal achaio, aphuru a chwraino nainani bagwi belaino mane khatungjak haya da, chwng belaino excited wngo. Tangwi hwnkha hwnkhe a chwrai bwtwi achaina, chwla da achaina, bwrwi da achaina. Chwng jephru chwrai kwtal achaio, aphuru khe chwng saimana muchungo a chwrai chwla da bwrwi wngna haya da. Abo haino tinini topic hwnkha hwnkhe tamo wngnai phaidi chwng saimanlaino. Ang norokno kisa kok samani bisingtwi norok saimankhana tinini tamo topic wngnai. Chwng jephuru chwla da bwrwi hwnwi swngo, chwng nai naidi Kokborok kokma hai khe ba kokni chwng grammar o chwng naina thangkha hwnkhe abono chwng sir hwnjago, chwla eba bwrwi hwnwi chwng je saimanmani abono sir eba gender hwnwi sinijago. Hwnkhe norok saimankhana tinini topic wngkha gender hai khe ba sir no twi chwng chenglainai. Sir tamo saimanlainai, tei types of gender, examples of gender rokno saimanlainai. Sir tamo hwnkha khe norok chwng saimano, chwla bwrwi, chwla boya, bwrwi boya, abotwi rokno sini rwnai kokthaino eba chwla boya, bwrwi boya eba chwla bwrwi aboni phelaimungno saiman rwnai kokthaino hwnkha hwnkhe chwng sir hwnwi saimano. Obo hwnkha hwnkhe short definition haya da, chwng jotono saimano. Hakhe khe hwnkha hwnkhe phaidi chwng nai nailaiyano, sir dal bwswk rok tong Kokborogo. Norok screen o nugwi mankhana sirni dal rok. Kokborogo bo haino kubuni kogo tongma haino Kokborogo bo sir dal bwrwi nukjago. Tamo sir chwla, sir bwrwi, sir kwrwi, sir nwnwi tei sir kwrwi. Chwng English bai je jagao masculine gender, feminine gender, common gender tei neuter gender hwnwi sinimani hai. Hwnkhe phaidi chwng kaisa kaisa oboni example naimani bisingtwi srai srai khe saimanlaiano. Naidi oro sir chwlani phunukmarirok. Sir chwla chwng bahai khe saimanai haya deba? Je chwla manwi eba mal matano sini rwnai kokthairokno hwnkha hwnkhe chwng sir chwla hwnwi saimano hai ta. Naidi oro example rijak tongo, swila, tokla, punjua, wakjwla, sajla, omorok jotono sir chwlani kaisa kaisa phunukmari do. Phiyaba chwng sir chwla bo kokthai tongkha hwnkhe chwng sir chwla hwnwi sininai. Nai naidi oro la, sa, jua, rai, omo hai Kokborogo omo hai suffix, noun ni ungklogo suffix thepajak tongkha hwnkhe bono chwng sir chwla hwnwi sininai. Nai naidi example oro bahai la ni bagwi tamo thepajak man, swi chwla means swila haya da, swila. Thuruksa mane thuruk bwsa mane thuruksa, mukli plus sa mukli bwsa mane mukli bwsa hwnkhe muklisa, amtwi hai rok ta. Jua hwnkhe punjua, hai deba punjuk hwnkha khe ba chwng bwrwi hwnwi saimankha, mojwk thepajago do, noun ni uklogo jua hwnkha hwnkhe chwlano chwng saimano. Rai hwnkha khe nai naidi tokhirai, tokhirai, tokhiti, tokhirai rok hwnle deba again jorao mung sitra pharkha hwnkhe borok banchi phu amtwi hai rok hwnta. Hwnkha khe romdi tokhi plus rai, o je rai last o thepajakmani obo hwnkha khe suffix, tokhi to kaisa noun haya da. Hwnkha khe noun ni uklogo rai, la, sa, jua omorok thepajak hwnkhe obono chwng sir chwla eba masculine gender ni phunukmari hwnwi sawi manai. Kha khlaio norok buchikhana. Phaidi hwnkhe chwng next o thanglaiano. Nai naidi oro bo haino ang thaijeng samani hai sir bwrwi sinirnani bagwi je kokthai sajakmani abo hai rokno hwnkha hwnkhe chwng sir bwrwi hwnwi hwnjaknai. Mane bwrwino sinirnani bagwi je kokthai rokno hwnkha hwnkhe chwng sir bwrwi hwnwi siniwi mano. Tamo tamo naidi sajwk, bachwi, mare, tokma, swima omorok jotono sir bwrwini phunukmari. Hwnkha hwnkhe thaisingni hai obo hwnkha hwnkhe sir bwrwi kokthai sininani bagwi tamo tamo suffix thepajakha hwnkhe chwng bono sir bwrwi hwnwi manai. Nai naidi jwk, ge pun jwk hai deba, pun hwnkhe to kaisa noun, noun ni uklogo jwk thepajakha hwnkhe pun jwk wngkha, hwnkhe pun jwk wngkha khe chwng bwrwi saimano hai deba, pun jwk hwnwi sama bai chwng abono o bini last o je jwk tongmani bagwi abono bwrwi hwnwi saiman thango. Tabuk ma hwnkhe tokma, jwkma hwnkhe swkal jwkma, amtwi hai rok tei eko word sitra phano obo example rwnani bagwi ang ma saka. Ti hwnkhe kormoti, tokhiti, pongkhiti, jesphano wngkha ta, amo hai rok hai da. Noun ni uklogo eba adjective ni uklogo, adjective hwnkhe abo bumungno depend khaio to. Noun ni ungklogo T rok, T jwkma ma rok thepajak hwnkhe obono chwng sir bwrwini phunukmari hwnwi sawi manai. Phaidi hinkhe next o thanglainai. Oro nugwi mankha na sir nwnwi ni phunukmari. Sir nwnwi hinkha hinkhe chwng abo chwla phano wngwi mano, bwrwi phano mano, wngwi mano. Abo hai kokthairokno saiman rwnani bagwi hinkhe chwng tamo, abo haino hinkhe chwng tamo hwnai sir nwnwi, hai khe ba chwng common gender hinwi je hwnlaimani, haiya da? Oro example o nugwi mankha norok pun, wak, tok, swi, borok, jesphano wngkha ta, haiya da? Oro tok duita wngwi thangkha, jesphano wngkha, nai naidi. Oro chwng pun hwnwi sama bai simi, chwng abo pun bwrwi da chwla saimaya do, wak hwnwi sama bai simi bo abo bwrwi da chwla saimaya, a wak ni gender saimaya ta. Tok hwnwi sama bai simi, chwng abo tok bwrwi da, tokla da na tokjak saimaya. Oro hwnkha khe duita nono sao ta, duita nono bujogo, hwnkha khe abo chwla phano wngwi mano, bwrwi phano wngwi mano. Abo haino hwnkha khe chwng sir nwnwi, bwrwi o bo khopjago, chwla o bo khopjago do. Abono hwnkha khe chwng sir nwnwi hwnwi sawi mano. Eko oro norok example o nugwi mankha na pun, wak, tok, swi, borok atwi ya da. Borok hwnwi sama bai simi chwng chwla bo saimaya, chwla phano wngwi mano, bwrwi phano wngwi mano. Obono hwnkha khe chwng sir nwnwi bisingo khopjaknai. Phaidi hinkhe chwng next topic o nailaiyano. Next hwnkha khe nai naidi sir kwrwi hai khe ba neuter gender hwnwi chwng je hwnmani. Neuter gender ni phunukmari rokno chwng saimanlaiyano. Swikong, kisip, waphra gender, kokhok. Kokhok means mobile no hwnwi sajago, norok oro nugwi manano. Swikong mane to kolom hai da, kisip hwnkhe ba sipjaknai, waphra, maicha hwnkhe ba chair ba achukthai jesphano wngkha ta. Hwnkha khe nai naidi aboni kunu gender kwrwi chwng, swikongni kunu gender kwrwi, kisipni bo gender kwrwi. Hwnkha khe aboni bagwi chwng omo hai gender kwrwi manwirokno hwnkhe sir kwrwini phunukmari hwnwi khopjago. Kha khlaio norok kisa le buji kheno o kisa video samani bisingtwi. Hwnkha khe tinini bagwi aswkno wngnai, norok teibo kwtal video naina bagwi ani channel o kwtal wngwi tongkhe subscribe, like, share khlainani ta pokdi. Tinini bagwi aswkno, jotono hambai.